Bru News YouTube channel wo nai ye tongnai nrao joto mma-mpha takhu mkhu haya boidesi yo tongnai rao no skangther wo khaphang ni khakchangmo yaphaih ou. Akhe nrao no ang pal saimchumo bai kabamchumo khe bo sei, bo phainai date nougkha sal 11ma bai sal 12ma April tal bosi 2025ma wo sing khe Khasnampara Bru Resettlement Location, North Tripura, boro wo Bru Boisu waibrima celebration program tongnai. Bo program wo narwai kaham phai ye gbul sing phainai rao sing khe ba le Tripura ni Governor bung pho no phai nai. Kenima wo sing khe West Tripura ni MP Shri Biplab Deb bung pho no phai nai. Akhe kethama wo sing khe National Commission for Human Rights ni National Executive Member bung pho no phai nai. Abo dei khe ye tre narwai kaham kaham gbangma bo program wo phai ye gbul sing phai nai. Akhe abo mangthaoh phi ya ye mkoih ni mela, khunju ni mela, naithao nuhthao gbangma bo program wo tongnai. Akhe bo program wo chini khunju ni mela baoh panda wo khnanaima ni khe ye singer kaham kaham khe Molsoiham tongnai. Akhe chini Lalsang NK Nouhkham hing ye bung pho no gbul phai nai. Akhe chini ZN pho no phai nai, SN pho no phai nai. Akhe chini Pinky Chakma pho no phai nai. Akhe Anamika pho no bo program wo phai ye gbul sing phai nai. Akhe chini bsamo khaoh bai chung mkoih ni mela khaoh bai thanng ha sing khe, chini Agartala ni ching yo phainai chini hanaoma Monoramma hing ye nai, bung pho no bo program wo phai ye bsa phai nai. Akhe tre Gobin song pho no phai nai Agartala ni ching yo. Akhe chini Anando ni Dancer Club Mukesh Reang hing ye nai brao ni dol pho no bo program wo pho no tongnai. Akhe boro wo chini actor plus director plus singer chini bromnang Ata Sorot Reang bung pho no bo program wo phai ye gbul sing phai nai. Abo dei khe ye bo program wo tre tre sakhouhmai yama, sapaimai ya khe ye bsa ni krung krung, rchah ni krung krung, brao pho no bo program wo phai nai. Akhe chini Bru ni traditional dance chung mendol pho no hingphi ou, akhe hojagri dance pho no hingphi ou. Brao pho no bo program wo phai naima ba panda wo taoh wo zai ong ye brao pho no tong ou, khe hojagri dance khe nai group rao pho no phai nai. Are ba panda wo je jon yak slahnai rao le bo Khasnampara Bru Resettlement Location, Dasda RD Block, Kanchanpur Sub Division, North Tripura ni bsing yo je phai slahnai le, je yak slahnai le, phai ye bo program wo gbul soing phai ye, tong soing phai ye, bo program wo mchang soing ri phai naima ba panda wo nrao joto no sirimo bai kabo phi ou. Akhe bo program khe Khasnampara ni playground wo se ong nai. Nougkha sanoi ong nai sei. Are ba panda wo je jon Khasnampara nuh ya khong ye tongnai rao pho, taoh dei yo no somoi bai jo kaham. Bo para nai dei pho no ong ha, program nai dei pho no ong ha, guli maha bai taumang ni kaungmo hingmo dei khe ye, nrao program pho no naiphi maimo, akhe Khasnampara pho no berai ye nrao nai ye thanngphi maimo. Ong baoh ye tre tre ding somoi yo phaislah ya khe ong ye tongmai ou, are ong mi bo program wo le program bo nai dei, tini para bo berai dei khe ong baoh ye nrao ni samung yaktham yakbroi no berai ye bo Khasnampara Bru Boisu program waibrima wo phai ye gbul soing phai nai hing ye nrao joto no kabo mi sei. Khakchang ha nrao joto no.